Staycation di Villa Tongmangu, vibes-nya kayak di Korea. Di halaman villanya lagi tumbuh bunga-bunga cantik guys. Bisa renang sambil ngeliatin hamparan kebun bunga loh. Villanya sendiri ada 2 lantai dengan 5 kamar dan 3 kamar mandi. Ruang tamunya juga luas banget, ada wifi, smart TV, dan karaoke. Selain itu tersedia fasilitas minibar dan peralatan dapur yang komplit banget. Naik ke lantai 2, kita bisa lihat kalau villa ini tepat berada di sebelah wisata Bukit Sekipan. Tuh kan view-nya juga cakep loh dari atas sini. Sorenya kita lanjut barbekyuan di teras villa. View-nya super keren. BTW di villa ini ada fasilitas motor yang bisa dipakai saat menginap. Yuk agendakan liburan ke sini, reservasi ke Villa Rumah Nenek 1.